Nani. Tere õhtust kõikidele, loodan, et mind on kenasti kuulda. Alustame siis tänase webinariga. Ja räägime siis peaasjalikult, või noh, räägime uudistest, mis siin viimaste kuude jooksul on toimunud. Sellised viimase uudised. Ja siis vaatame tehnoloogiat ennast, et kes on käinud varem webinaaridel, et see teab, millise süsteemiga me teeme. Täna siis tulebki taaskord sarnane, et sõike tutvustav ja sõike selles ikkagi põnev. Nii, ma vaatan, saan pildiga tööle. Nii. Olemas. No nii. Tere õhtus, siis nüüd peaks mind olema näha ka kenasti. Ja ka hakkame peale vaikselt. Siin korra läheb. Mina olen siis Mihkel. Ja Skyway'ga juba kursis, Skyway investor olnud ja nii-öelda eeskõneleja juba cirka 4 aastat. Ehk siis täitsa pikalt asjaolud kursis olnud ja kogu aeg selle informatsiooni sees püsinud. Ning tegelikult on väga vahva olnud see kogu seiklus siiamaani ja järjest vahvamaks, sest tohutud arengud toimuvad, et kui mina kunagi alustasin, siis ma mäletan Valgevene seal esimesest demonstratsiooni ja sertifitseerimise keskuses Ökotehnopargis alles algasid tööd peale. Olnud veel esimest radagi valmis, olid visioonid ja sellised nii-öelda suured ideed. Haarasime mõttes kohe kinni toonast, et ma sain aru, et see on tegelikult väga vägev ja õige otsus. Tänapäeva ühiskonnas liikuda teisel tasandil, sest esiteks seda teist tasandit pole absoluutselt kasutatud. Vähemalt enamus riikides on sellised üksikud tehnoloogid, nagu siin mõned ka tulevad välja webinaris täna. Aga üldist ikkagi sellist asjalikku tehnoloogiat, no siia maani tegelikult peale Skyway, ega ei teagi, et oleks. Et küll peaks erinevaid lahendusi, aga need lahendused on tavaliselt võrreldes näiteks Skyway'ga ikkagi 10 kordi kallimad. Noh, mitte ainult 10, vaid tegelikult isegi 100. Et sõltub tehnoloogiast, mida alles jagu võrdleme. Aga jah, et sellest oleme veel küllaltki konkurentsi vabas keskkonnas, aga noh, mis seal salatega see siit ja sealt on ikkagi kuulda olnud, et midagi analoogset ka pakutakse või hakatakse tegema vähemalt. Ehk siis heikse kõlakad käivad, aga nagu kui nüüd ütleb, et me oleme kuski 10 aastat tegelikult teistest potentsiaalsetest konkurentidest ees. Ja teine samm on see, et kuni 5% ta soovib maailma turus siis hõivata. Suured nii-öelda unistused on. Aga noh, vaatamegi siis, kuidas need lähevad. Ma räägin veel niimoodi jõutu mõõda. Vaatan, et mul siin viskab nagu välja, ütleb, et internet connection, kuigi tegelikult on hea. Ma võtan video praegu ära. Jätan ainult heli peale, et siis oleks kindlam, et ei tekiks tõrkeid. Nii. Aga jah, alustamegi siis võib-olla uudiste sektsioonist. Ma olen siin mõned välja toonud, et finantsaudit läbiti siis iluti Trust Transporti siis arendusettevõtte läbis selle. Ja kohe... Nii, jah.
Ühesõnaga, audit on tegelikult võimalik leida ka isiklikust veebikabinetist, et nagu ma ikka soovitan alati, et külastaksite oma isiklike veebikabinette, vaataksite ka ise uudiseid, et see tekitab ka selle olukorra, et kui tekib millegi kohta küsimus, siis te saate julgelt kohe küsida, me saame leida vastuse koos. Aga põhimõtteliselt on see finantsid siis, ütleme, noh, see audit siis kinnitas, et esitatud dokumentid siis kajastavad täpselt organisatsiooni 2021 aasta finantsseisu vastavad siis rahvusvahelistele standarditele. Et see on ja siis selle auditi teostas siis ettevõtte, kes on tegelikult üle 20 aasta siis juba ka tegutsenud. Et jällegi kõik, ütleme, Juniski on alguses peale soovinud seda, et oleks võimalikult läbipaistev kogu see nii-öelda ettevine ja et saaksid aru nii investorid kui ka ütleme siis erinevad koostööpartnerid, et kellega või millega on tegu ja et oleks võimalik siis mõelda seda no, eriti just investoritele, kuhu nad siis oma raha paigutavad ja mis nad siis vastu saavad selle eest. Et selles suhtes on tore, et ju nii selline hästi sihikindel ja tõesti no, ma olen ka ise temaga kohtunud ja paar sõna vahetanud, et on no, tegelikult on suurepärane ja leiutaja. Nii. Siis järgmisena siis Kaana ärimehed, et üleüldse tegelikult kui võtta nüüd jällegi no, just see Expo 2020, no, toimuski nüüd eelmine aasta kuni siis selle aasta märtsikuuni. Ja pool aastat kestis Dubais, et alates siis Expost ja siia maani käivad praktiliselt iga nädal erinevad delegatsioonid üle kogu maailma siis Dubai või seal Sharjas, mis on Dubaisel, siis meie innovatsioonikeskuses siis tutvumas tehnoloogiaga. Et seekord siis Kaanast. Ja üks nendest külalistest oli siis juhtiv Kaana taristu teenuste ettevõtte ja ettevõtte siis juht ja siis teine oli siis ka insener teadlane, kes siis käisid. Vaadate siis kõiki olukordi, juhtimiskabiini, katsetati sõitu, ülikiiret transporti, et kõigega tutvud. Ja see jälle tähendab seda, et informatsioon liigub edasi ja Aafrika, Vietnam, India ja Indoneesia on tegelikult kõige potentsiaalsemad ja Dubai muidugi, või ütleme Araabia Ühendemiraadid on siis potentsiaalsemad ka kliendid, kes kelle riikides siis võiks peaga esimesed siis trassid paigaldatud olla. Siis Dubai Junitski kommenteeris põgusat hankeid Dubais, siis transporti ja üldse ehitust, ehk siis mis toimub nii Valgevenes kui Araabia Ühendemiraatides. Ja siis kui pikki intervju, mida te saate jällegi isiklikest veebikabinetest vaadata. Aga no põhimõtteliselt, mida ta mainis? Ta mainis seda, et need trass, mida ehitatakse siis praegu, kokku tuleb siis 4 trassi, hetke seisuga Sharjas, innovatsioonikeskuses. Ja kõik need järgmised 3 on tegelikult kui tõus, lihtsalt erinevates faasides. Aga teisel trassil lõpetati siis 46 vahetoe paigaldus ja siis see ka esimene ankurtoetus. Valati veel teise ankurtoe fundament ja tööd on muidu plaanis lõpetada siis 2022 aastal. Siis neljandal trassil lõpetati 8 vahetoe paigaldus ning mõlema ankurtoe ehitus ja inseneri tööd. Ja käimas on siis ettevalmistus teestuuri paigaldamiseks, mille siis ankursõlmed on juba rakestatud. Ka toitallik ühendamisega on alustatud ja trass ise on kavas kasutusele võtta siis aasta lõpuks. Täpselt samamoodi nagu ka teine trass. Ja siis 2 trassi peaks meil veel lisaks siis praegu olemasoleva 400 meetrisele trassile siis valmima selle aasta lõpupoole. Nii, siis Valgevene tootmisüksuses töötati välja uus reisijateveomudel 25 reisija jaoks ja siis seda katsetatakse Sharjas 4.
Ja see trass siis, no miks on vaja veel trass ehitada? Näis, kui esimene põhjus on see, et esimene trass lihtsalt on 400 meetri pikkune ja peal ei ole võimalik saavutada kõrgeid kiiruseid. Ehk siis neljas trass ja teine trass, seal on võimalik kuni siis 150 kilomeetrit tunnis saada, sest need tulevad 2,4 kilomeetri pikkused. Nii. Aga hankest rääkides siis, no eriti aasta võib-olla olete kuulnud, ma olen ka varem rääkinud, et see on siis Road and Transport Authority ehk siis nagu ütleme Maanteeamet meie mõistes või Transpordiministeerium. Ja enam kui juba 2 aastat tagasi sõlmiti koostöölepe ja kogu selle aja on siis jätkunud hanke ettevalmistamine, ehk siis Dubai on tegelikult korraldanud palju hanke. Ühes leidmaks siis transporti, mis hakkab ühendama erinevaid olulisi sihtpunkte omavahel, nagu Dubai Mall näiteks seal Burj Khalifa juures ja veelmad siis erinevad asukohad. Ja kui algselt siis kandideeris projektile 30 ettevõtet erinevatest riikides, siis hetkel on TA siis eksperdid välja valinud ainult 5 pakkumist ja Skyway on siis samuti üks nende seast. Kuid kõik sõltub muidugi konkursist endast ja ma tean, et seal on ka hiinlased osalevad ja hiinlased tegid sellise triki. Seda rääkis ka Junitski, et nad on nõus maksma selle ise kõik kinni, ehk siis ehituskulusid midagi justkui nagu Dubai kandma ei peaks või siis valitsus seal ja lihtsalt hiljem nad korjavad siis selle raha tagasi kõige selle järgmiste protsesside üles, no nii pileti müük kui järelhooldused ja nii edasi. Ja siis veel üks teema, mis selles nii-öelda uudise raames võiks rääkida, on siis uus ülikiire transport. Ehk siis hetkel on käimas uue ülikiire transporti arendustöö, mis ületab siis omastelt praegust mudelit, mida me oleme näinud siin ja seal piltidel ja olen ka ise rääkinud juurde palju. Ja eelkõige siis parandati aerodünaamikat, mis võimaldab saavutada projekteerimiskiiruse väiksema võimsusega mootoriga. Ja samuti muutub siis transport mugavamaks. Uuel mudelil on näiteks tualettruum, mis on eluline. Siis lisaks töötati välja võimalus ühendada mitu sõidukit, et suurendada mahutavust lausa 40 reisijani. Et praegu me teame seal minutata oli kuni 4 reisijat siis hetkes mudelis. Ehk siis jah, et oluliselt jälle täiesustatakse seda kõike. Aga noh, mõelgi ise, et siht siis kiirus on ju kuni 500 kilomeetrit tunnis, ehk siis ühel hetkel me hakkame teisel tasandil liima vähemalt 500 kilomeetrit tunnis linnade vahelisel alal. Ja tegelikult Junitski on öelnud, et kuni 600 kilomeetrit tunnis on võimalik praegu neil saavutada, ehk siis nad teevad sise tingimustes pidevalt katseid ja jällegi, et välistingimustes reaalselt seda nii-öelda näidata meile kõigile või demonstreerida selliseid kiiruseid, on vaja vähemalt 25, no cirka 25 kilometrit siis trassi pikkust, et saaks kiirendada, hoida, säilitada kiirust ja siis ka aeglustuda. No nii, siis Abu Dhabi juurde tulles, see on veel üks hea uudis, mis meil hiljuti siin eelmine kuu nii-öelda avaldati ja põhimõtteliselt siis Anatoli Junitski siis kohtus Abu Dhabi valitsuse esindajatega ja arutati siis peamiselt võimalusi, et juurutada siis näast tehnoloogiat. Ja Abu Dhabi valitsus ongi praegu uurimas siis erinevad transportisüsteeme, mis mitte ei veaks ainult kohalik elanikad, suudaksid viia ka turistid uute vaatamisväärsust juurde. Ehk siis nad paindlikkus tegelikult otsivad kõik täna. Selliste kohtatulka kuuluvad Louis filiaal näiteks, siis on Ruizi terminal ja lõbustuspark, no, nagu ikka Dubaile ja ütleme Araabia Emiraatide kohane. Aga Abu Dhabi ekspertide ametivõimude sõnul on Trust Transport nende ülesande jaoks täpselt õige. Ehk siis see on hea. Ehk siis väga positiivselt ollakse meelestatud. Ja trassis ehitada ilma arhitektuuri muutmata ja sideliine ümber paigutamata, mis on jällegi väga oluline punkt. Samuti ei kahjusta siis Skyway keskkonda ning muudab sõidu oluliselt mugavamaks ja ohutumaks. Ja muidugi ökonoomsus on veel üks oluline eelis ja noh,
trosstranspordi juurutamine on soodsam näiteks isegi kui trammiliinide rajamine või noh, kindlasti soodsam kui täiendavate metrooliinide ehitamine. Ja ütleme, Abu Dhabi enda spetsialistide arendusettevõtte on tuvastanud siis põhimõtteliselt kolm võimalikku transpordi, trosstranspordi marsruuti. See külastati siis projektiinseneride poolt võimalike trasside paiku, uuriti ehitustehnilisi tingimusi ja arvutati ligikaudsed kommertsnäitajad. Ja need tulemused esitati Abu Dhabi valitsusele. Need oleks endalgi põnev näha, aga noh, loomulikult on kõik konfidentsiaalsusleppega meie jaoks hetkel salastatud, seni kuni kindlat otsust laekunud. Aga linnaametnikud ise hindasid tehtud tööd kõrgelt ning nüüd arutatakse siis ka trosstrasside ehitamist Abu Dhabi valitsuse kõrgemal tasemel. Ehk siis tegelikult juba aastaid on susisenud Araabia Ühendemiraatides erinevad projekt. Ja no selle kinnitus on ka see, et Saartsa valitsus on nii lahkelt lasknud ehitada seal nii-öelda Saartsa emiraadis siis kõik kogu selle suure tehnopargi ülesse, ütleme innovatsioonikeskuse. Ja seal on isegi käinud ju meie endine president, kes Kersti Kaljulaid siis koos siis infotehnoloogia klastriga nii-öelda nende esindajatega. Ja ka neile tutvustati meie trosstranspordi tehnoloogiat. Selle kohta on samuti võimalik isegi uudis leida, siis Skyway uudiste voos. Et mõni aeg tagasi ka rääkisin sellest, aga hetkel ma jah, ei ole teda sisse toonud rohkem. Nii. Ja, trass number siis kaks ehitus. Räägime natukene sellest ka, et ma siin juba pilti natuke kerisin edasi ka. Aga põhimõtteliselt katsetuskeskuses jätkub, siis teise siis konteinerterminali ja konteineri baasi ehitustööd. Ehk siis räägime siis iga objekti tööde edenemisest. Konteineriterminal. Põhietapid ehitustööd on lõppenud, viimistemine jääb spetsialistide teha, kuid need tööd tuleles pärast T-struktuuri paigaldamist. No see on selleks, et mitte kahjustada grofi ja värvi siinide paigutamisel tekivate koormuste tõttu. Et see viimane viimistlus tuleb ikka õppele korras, aga nagu näete ka praegu pildil, siis tegelikult on juba hetkel no, täitsa kena. Ja siis ehitusobjektil toimuvad vastavalt keskkonna, sanitaar ja tuleohutus nõuetele. Toimuvad siis toimub ehitus. Ja kõik materjalid on loomulikult Araabia Ühendemiraatides sertifitseeritud. Nii, räägime nüüd konteineridepoost. Et betoonitööd jätkuvad ja käivad ettevalmised näiteks katuse ja ankursõlme paigaldamiseks. Ja tulevikus siis kinnitatakse selle konstruktsiooni külge ka trossreelsid. Konteineridepo on mõeldud just nimelt siis kaubaveotranspordi parkimiseks ja remondiks. Serveritega juhtimisruumi ei ole, ehk siis kõiki süsteem võitakse esimesel liinil asuvast teenindust jaamast. See jällegi näitab meie tehnoloogia paindlikust, ehk siis iga trassil ei pea olema oma juhtimissüsteem, mõtti nagu igal mudelil ei pea olema oma juht mudelis, ehk siis see on autonoomne, kaugelt juhitav ühest keskusest, no, nii nagu on põhimõtteliselt no jaamades siis dispatcher ruumid on eraldi ja mis juhivad siis kõik erinevad liine. Aga siin on samuti, et piisab täiesti ühest kontrollruumist. Väga äge. No nii, järgmine delegatsioon. India siis turismiministeeriumi esindaja käis siis Saartsa tehnopargis, innovatsioonikeskus. Ja oli see siis põhimõtteliselt, ütleme siis selle India turismiministeeriumi esindajaga oli kaasas siis veel rahvusvahelise ehitusettevõtte siis juhtiv partner. Ja muidugi noh, tehti jälle esis neile, tutvuti trosstranspordi eelistega, arutati tehnoloogia juurutamise üle Indias ja eelkõige siis turismiministeeriumi esindajad suvi trasside ehitamise vastu Kua osariigi Mägismaal.
jällegi Mägismaa, seda ma olen ka varem toonitanud, aga no, mis on hea, on see, et me saame põhimõtteliselt lennult viia enda trassid, sest et trass on võimalik tõsta või kergitada maast kuni 100 meetri kõrguseni. No, muidugi, mida kõrgemal me lähme, seda kaks muutub. Aga põhimõtteliselt on meil võimalik siis viia siis üle mägede, üle metsade ja tugitalad sellisel puhul võivad ulatuda isegi kuni mitme kilomeetri järele ehk siis või tagant, ehk siis me saame nii-öelda, ei pea olema iga 50 või 25 meetri tagant uus tugitala post, mis hoiab trass üleval, vaid me aga mida veel toonitati läbi selle siis uudis oli see, et hetkel on olemas kõik vajalikud ressursid kommertstellimuste realiseerimiseks India, mis tahes piirkonnas, olenemata siis maastikust ja kliimatingimustest. Et vaatidele siis esitleti ka trosstransporti ülikiiret mudelit, mis ma nagu enne mainisin siis kuni 500 km tunnis. No nagu indudel ikka kohane, kiideti eriti mugavad salongi ja muidugi multimeediasüsteemi. Sellised uudised siis siit poolt. Nii, siis The National on ja üks samuti üks väljaanne, kes siis rääkis peamiselt seekord siis ta on mitu korda tegelikult kajastanud. Mitmeid kordi kajastanud Skyway'd. Aga seekord siis nad kirjeldasid peamiselt Nigeeria ja Araabia Ühendemiraatide osas. Nii, aga mis nad veel rääkisid, ma nii-öelda noppin mõned olulisemad välja. Et Unicornist räägiti, see sama mudel te näete praegu slaidil ongi siis Skyway Unicorn, ehk siis kauba veokonteiner. Ja mis on äge selle tehnoloogia puhul on see, et 2022 aasta detsembris või 23 aasta jaanuaris siis on Saarses kavas alustada konteinerialuse 2,4 kilo on kavas alustada nende katsetusi nende ja sertifitseerimist 2,4 kilomeetrit trassil, mis suudab kiirda sõidukid kuni 120 kilomeetrit tunnis. Et mõelge nüüd, kui me võrdleme näiteks neid praeguste veoautodega, rekkadega, mis veavad merekonteineril siis laevadega või rongidega, siis need kiirused mitmeid kordi kasvavad tänu Skyway loogile ning teine efekt on see, et me saame põhimõtteliselt paralleelselt nii trassi peal kui ka trassi all transportida siis merekonteinereid. Ehk siis topelt efektiivsus tuleb ka siit mängu. Lisaks siis madalamad nii-öelda kulud, pole juhti otseselt vaja ja maha ja peal laadimine toimub vähem kui minutiga. Ehk siis kõik need näitajad arvesse võtta, siis on jällegi vapustav tegelikult. Et kuhu siis trassid võivad tulla, räägiti ka sellest, et üks võimalikest on kaherajaline kaubaveomarsruut Nigeeriat kõni saare sadamast Lagose linna. Ja üleüldse siis Aafrikas on väga huvitav, et see kaubavedu käibki tulebki see on võtma keele peale, aga ta tuleb just konkreetses sadamast ja siis viiakse praegu rekkadega niimoodi, et kui ma käisin Keenias, siis ma nägin, kuidas sõidetakse kõik need erinevad riigid sõidavad läbi need veoautod mandrit pidi, ehk siis seal on üks kindel sadam. Ma püüan järgmises korraks meeles hoida, et ma selle sadam nime ka saan teile öelda, aga kuhu tuuakse siis kogu kaup ja sealt hakkab see siis liikuma Aafrikasse laiali ja niimoodi mööda siis maanteid. Ehk siis kui meie seal oma autoga sõitsime, siis oli päris ohtlik, sest isegi rekad tegid vahepeal kolmerealiseid teid ja ühesõnaga see oli niimoodi, et kui asfalt lõpis, vahest oli kõrval oli kruus, aga selle asfalt ja kruusa vahel oli pool meetrit vahet, ehk siis noh, mitme kordi sai rehve vahetada, mitte küll sellel põhjusel, aga no lihtsalt seal oli tõse maastik, oli nagu kuu maastik kohati. Aga kindlasti aitab see lahendada mitmeid probleeme seal. Jääb ära selline tohutu ressursi siis kulu või ütleme, sõike pinge, mis seal tegelikult liikluses on.
Aga see selleks. 20 kilomeetrine, antud juhul me räägime Nigeeria Tinkani saare sadamast Lagose linna, mis on 20 kilomeetrit vahemaa ja see asja läks maksma umbes 208 miljonit dollarit. Ja siis on veel üks marsruut, mis pakuti välja siis Araabia Ühendemiraatides Jebel-Ali sadamast Al-Maktoumi lennujaama. See on siis 18,5 kilomeetrit ja võimaldatakse siis konteinerid kohale tuua lausa 15 minutiga. Et noh, selles suhtes pärane. Nii. Me olemegi nüüd jõudnud siis tega see kord üle pole. Ma vaatan, päris pikalt on aega näinud. Aga sellest oli üldse lugu, sest on kõik olulised uudised. Järgmine kord ma jätan uudised nii-öelda lõppu. Kui me jõuame, siis räägime uudistest lõppupoole. Ja alustame hoopis sellest, millest ma nüüd praegu rääkima hakkan, et eks siis me saaksime kuutelijatele tutustada rohkem tehnoloogiat. Ja kui jääb aeg üle, et siis vanadel olijatele nii-öelda rääkida ka uudiseid. Aga see pilt on jälle käge. Seda paluti mul ka näidata teile kindlasti, sest et see on kuskil 100 aastat tagaudud ja peakski tänapäeva tegelikult kirjeldama. See on üks kunstnik visionäär, kes siis kujutas ette maailma 100 aasta pärast. No, ehk siis põhimõtteliselt tänapäeva. Ja iga tal on isenesest täitsa õige, et siin on ka näha, on küll tollaegsed tehnoloogiad, aga kui me paneme teda tänapäeva pilti, siis meil on trammid, rongid, kõik võimalikud elektrilised, rattad, tõukerattad, mis kõik veel on lisaks suuremates linnades on ju maalune transport, eks metrood ja kui me nüüd mõtleme väljakutsete peale ja probleemide peale, siis need kui samuti ainult ikkagi kasvavad, et me küll leiame ühtepidi lahendusi, aga teispidi kõik see liiklus toimub lihtsalt esimesel tasandil ja see ongi see kõige suurem probleem. Ja samuti noh, maal ka, suurtes linnades ikkagi toimub tohutult palju liiklus ka maal. Ehk siis me oleme nii, ütleme meie mõistes nii tasandi juba hõivanud suuremate linnade nüüd. Nende mõistes me oleme ka hõivanud juba maaluse transporti või tasandi, aga uusi teid väga keeruline ehitada, esiteks metro on kallis, teiseks maju me kesklinnas maha võtta ei saa, selleks, et teid laiendada näiteks teid. Ehk siis ainukene loogiline samm ongi see, et me kolime ühel hetkel varem või hiljem teisele tasandile liiklema. Nüüd ongi küsimus, et millised transportid, millised tehnoloogiad on need, mis kõige minni seda eesmärki täidavad ja meid sinna nii-öelda viivad. Et lubasin näidata mõned pildid tehnoloogitest, mis on juba olemas. Hetkel on meil siis tegelikult on ronge on tehtud, see kujul nagu te näete, kunagi olid VD-d ka ehitati selliselt Rooma impeeriumi ajal ja seal keskajal nii-öelda siis transporditi vett linnadesse selliste analoogsete ehitiste rajatiste näol. Aga hetkel on siis rongid ole meil. Noh, põhimõtteliselt võib öelda, et mingi määral teine tasand on rohkem nagu sild tegelikult lihtsalt teatud kohta. Ja siis paremal pool on siis monorail. Et monorail on tõesti no sellesse populaarne või ütleme tuntud. Seda on juba mõnda aega tagasi paigutatud ka Dubais on monorail, mis ühendab seal seda suur veeparki. Maailma suurim akvaariumiga veeparki ja linna, 5 kilomeetrine trass on seal. Et tolle trassiks kilometri maksumus oli too aeg, see on juba üle 10 aasta tagasi, kui tehitati, oli 70-80 miljonit dollarit ühe kilometri hind. Ja nii, siin on ka üks pilt lähemalt. No, Ameerikas on võimalik leida samuti monorail. Aga kui võrrelda nüüd Skyway ja monorail, no siis esiteks me näeme, et on juba piiratud nii-öelda rajapikkus. Ehk siis kui me mõtleme sellele planile, mida Junitski soovib ellu viia, ehk siis ehitada Transnet võrgustik, mis ühendab oma vahel 100 000 kilometrid Skyway siis liine riikide vahel, et siis monorail juba
juba ei saa näiteks sellega hakkama. Samuti tippkiiruse linnade vahel me teame, Skyvel on see 150, noh, see, mis me näeme pildil ka praegu, siin see tehnoloogia Unicar või Unibus. Linnade vahel loomulikult on kiirem, no, siis praegu antud juhul Unibusile ja Unicarile. Monorailin on tippkiirus siis poole väiksem. No, aru saada absoluutselt selles suhtes, et tihti lugu meil ei ole rohkem kui 70 km tunnis. Isegi metrood mitmetes kohtades ei jõua kiirendada enam kui 70 km tunnis, sest lihtsalt uued peatused tulevad nii kiiresti, et ei ole seda vahemaad, kus ta jõuaks. Sellepärast ka 500 km tunni kiiruseni on meil vaja 25 km trassi pikkust üldse, et me jõuaks selle. Kuskil jagatakse nüüd üks kolmandikule, et üks kolmandik kiirendame, üks kolmandik tuleb säilitada seda, et analüüsida, testida, kogud andmeid ja siis üks kolmandik on siis pidurdamiseks. Siis meil on ise sõitvad, seda ma aga mainisin enne, siis juht puudub. Teistel transportidel on ikkagi mõni juhid kõikidel. Meil pole juhti vaja, meil on siis eraldi juhtimissüsteem, mille kaudu siis kõike monitoritakse. Samuti on 360 kaamerad, ehk siis pidev andmete kogumine keskkonnast ja töötlemine siis käib, samuti ohtude analüüsimine. Et seal kohas ka siis Unitski on teinud katse, kus ta jookseb ise trassile ette ja siis Unibus jäi automaatselt seisma. Ehk siis pidurdes ja siis Embo pooled hakkas jooksma, siis Skyvega hakkas vaikselt jälitama, ehk siis oht kadus järjes kaugemale või siis tagurdas. Ehk siis nagu põgenes rahu eest. Muidugi see viimane on veel eriti oluline. No, finantsi siin ei ole veel sees. Finantsist räägime järgmine kord, mis need kilomeetrid enam maksavad. Ma siin mainisin ka mingit trasse, nagu näiteks 20 kilomeetrine trass seal Nigeeria Stinkani saadet Laagose linna läheks siis kuskil 280 miljoniks. Kui me jääme täht siin 280 miljonit jagame siis 20, et see on siis kuskil 14 miljonit siis kilomeetri hinna. Et ma, kui ma õigesti mäletan, siis 17 midagi miljonit eurot maksis näiteks trammitee. No, ta oli küll väiksem linnas, see 700 meetrin lõik, mis lennujaam ehitati. Ta oli väiksem kui kilometri, aga kui panna ta kilometri maksumusse, kunagi tegin uurimustöö selle kohta, siis maksumus tuli üle 17 miljoni euro kilometri kohta, ehk siis kallim kui Skyway. Aga muidugi need viimased kaks punkti, mis ütleme liikluse intervall, ehk siis kui kiiresti ta suudab jaamast, järgmine mudel nii-öelda jaamast väljuda, ehk siis näiteks üks Unibus väljub, inimesi samas on rohkem kui mahub sinna peale, siis nad jäävad ootama, siis tuleb järgmine Unibus, siis see vahe, kuna järgmine Unibus saab jälle jaamast väljuda, et see on kuskil 20-50 sekundit ja tegelikult maksimum võiks olla kuskil 3-4 sekundit, lihtsalt me peame arvestama inimeste peale maha minemise ajaga, et see oleks kõik kohutud, sealt see tuleb. Idee poolest maksimum saaks siia oluliselt lühemaks. Ja veel, mis on näge, on see, et just nimelt see läbilaske võime, teenindusvõime, et kuna enne ka mainisin, et ehitatakse teisele trassile veel eraldi jaam, kus saab remontida neid seadmeid või kus saavad ka näiteks Unibussid olla oote seisundis. Ehk siis kui parasjagu ei ole liiklus nii palju, kui ütleme seadmed enda võimekus on, ütleme seal Unibusse näiteks 100, seal pargis aga vaja näiteks ainult 5, parasjagu siis nii ongi. 5 tükki on teenindavad inimesi. Kui nüüd liiklus inimesed peab rohkem, peab tipptund, siis tulevad ka jaamast välja nii-öelda varus olnud või ootel olnud siis teisibussid või unikaarid. Ehk siis see jällegi suurendab oluliselt siis inimeste või reisijate arvu, keda me suudame päevas teenindada. No nii. Ja mõned transportid veel räägin ära ja siis hakkamegi lõpetama. See on siis Saksamaal. Hiinas on näiteks selline, no nagu tramm on põhimõtteliselt oma sisu poolest, lihtsalt sõidab sarnaselt Skywayga. Ja siin on siis hästi populaarne kõisraute. Kõisraute kuskil kiirused on 15-20 km tunnis umbes. Ja siin peamine erinevus on siis see, et nagu ta siin paremal all näete ka, see orants mootor ajam, siis see
kerib edasi või liigutab siis kõis raudteed enda. Ehk siis mudelid seal peal püsivad paigal, et nad on nagu põhimõtteliselt nagu keevitatud kõis raudte külge. Et liigub siis see kõis raudte ise. Aga nad on kohtlikud. Nad on muidugi ägedad, nad on kõrged, vinge vaade jällegi, aga nad on selline turismi atraktsioon rohkem. Et ma olen ise mitmes kohas sõitnud ja näinud neid vahvad transportid küll, aga kui me räägime ikkagi majandusest ja me räägime, ütleme, jah, sellisest efektiivsest ökoloogilisest ja ökonoomsest transportist, siis Skyway trumpab igal juhul absoluutselt iga aspektiga üle. Et siin on ka näha pilt siis Skywayst, mis ütleb siis rohkem kui 1000 sõna. Et on väga vinge transport, vähem õigel ajal, õiges kohas. Nii, aga suur tänu täna siis kõikidele osalejatele. Loodan, et ma sain jälle midagi head teile jagada. Ja nii-öelda midagi uut ehk või siis lihtsalt korrata, kes juba siis korrata samu teemasid. Lihtsalt võib-olla teise nurgalt. Igal juhul soovin teile mõnusat nädala jätku ja minuga saate kohta isenest juba homme, siis ma räägin küll inglise keeles publikule, aga eesti keeles siis kohtume juba kahe nädala pärast 27. septembril sama kellaaeg kell 7 meie siis eesti aja järgi. Nii et suur tänu kõikidele, tänan veel kord tulemast ja ilusat õhtu jätku.